Maintenant, oui. Claudine Paul, professora d'occitan e animatritz ràdio. Contaire, per de que la comunicacion ven de la familha, e lo papè contaire Jòrgi Gros, la maire contaire Lisa Gros, jornalista amé TV Òc, e ieu jornalista a la ràdio, un pauc de tot. Ah, li dos! Non, pòde pas causir. Coriandre per lo grop de Gard que fa bolegar li trad ivernal, e basilic per quand même la sopa pistou. Li dos, li basquet dins la saca, li talons tanben, e coma aquò se pòt escambiar. Li dos tanben, un pauc coma lis Anglés, perqué? Per de que m'agrada de mesclar çò qu'es pas costumier de mesclar, coma l'òc e l'oïl. Ligats, forçadament, i a tot qu'es collectiu, solet de qué podèm faire, levat crebar en silenci. La transmission de la lenga d'òc al sègle 21, 22, 23, aquò m'impòrta. Ieu ai aprés la lenga, la tene de mi gents, mas la tene tanben de tota l'universitat ont ai aprés la literatura de Max Roqueta, de Loís Paulin, dei Roges dau Miègjorn, de Félix Gras, de tot un fum d'autors que non ai pas enveja de laissar doblidar. E per viure al país de l'òc, marca-te en lenga d'òc. Grand mercé e tenètz-vos fièrs, vos prepausi de nos retrobar lèu en cors d'occitan.